Хуьре авай чиледин къванцин суракьда аваз яргъарайни инсанар къведа. Анай тал-квал авайбур акъатда. И хуьруьн къадим сурара Албаниядин тарихрив кьадай кьилин къванер ава. Ингье эхиримжи вахтара къванер юхдиз акъатзава инай. Мирзе Мегьамед халуди къалабулух кваз и къванцин винел алай хачарикай сад вичиз акваз-акваз са патанда гьикӀ атӀана тухванатӀа ихтилатна чаз. Ихьтин сурун къванер Пиралрин хуьруьн Пичхал лугьудай чкадани гзаф авай. Гила гьабурни юхдиз акъатзава. Чи къадим медениятдин гилел къедалди хвенва Пичхалди. Албаниядин девирда ихьтин хъенчӀин гунгаривди влахрин яд гъамар хуьруьз. Бахтавардиз уьмуьр гьалзавай ина лезгийри. Садбурун вили къачунач и кар. Ягъийри чиливди сад авуна хуьр. Хуьруьнвияр гилан пирал алай чкада бине кухтаз мажбур хьана. Пиралви аялриз инрай хъенчӀин гунгар, къапар, ракьун зерятар жагъида. ТӀигьиржал чи лап къадим хуьрерикай я. Адан яшар 4-5 агъзур йис я. Са береда ТӀигьиржал ругуд хуьруьн меркез тир. Алатай виш йисан 20 лагьай йисара ина 1000 кӀвал авай. Хуьруьн кьуд пад элкъвез-элкъвез сурар я. Адан пуд мертебадин сурари тарихдин гзаф сирер хуьзва. Къедалди хуьруьн сурарай куьшуьйра, кӀвачел, лакьанра кучукнавай инсанрин амукьаяр хкатзава. Элагъни са жерге сурар фена, чан. Им кьвед лагьай жергедин сурар я. Им кьвед лагьай жергедин сурар. И кӀана квай чкада абур и квахь, ибур гила акъатнавайди чи. Гила акъатнавайди инсан. Гье, им ла анихъни гье атӀадни са. Пур акъатнавай чка ку. Гьаман са. Вун гьибуру арада хуьзва гьибур.